Nyob zoo os, ntawm no yog peb tuaj mus ua si nyob rau Mws Ngos, kheem Luam Phab Npas. Peb kuj siv sij hawm li ib hnub kev peb mam li tuaj txog ntawm lub nroog ntawm no na. Ces peb yuav los noj hmo nyob rau ntawm tus ntug dej ntawm no. Tus dej ntawm no nws lub npe hu tias Noom Khiaum no na. Ntawm no nws kuj yog ib lub lab Hmoob uas muaj khoom txhij txhua thiab na yom. Nej xav noj yam twg los nej xaj tau thiab. Thiab nws kuj yog ib lub lab uas nyob tiag ntawm ntug dej ntawm no ces cov neeg mus ncig ua si los na yom, ces lawv kuj los noj lub lab no thiab. Nws kuj yog ib lub lab qab kawg nkaus li thiab na. Tam sim no lub hnub tab tom yuav poob na. Tom qab peb noj hmo tag ces peb kuj los nyob lawm tus choj ntawm no saib hnub poob thiab thaij duab saib tha ma xaj na, zoo nkauj tshaj plaws li os. Ntsia rau sab twg los yeej zoo nkauj tag nrho li na. Tam sim no ces peb los txog ntawm peb cov hoob pw lawm na, peb tseem tuaj zaum pawg lug nraum no saib hnub qub os. No yog thaum sawv ntxov lub hnub tab tom yuav pib tawm na, ces peb kuj yuav npaj mus noj tshais lawm thiab os. Nyob rau lub nroog no no ces thaum sawv ntxov nws yeej tseem no thiab yeej tseem txias kawg nkaus li thiab os. Ces peb kuj los nyob ntawm no tos peb cov mov thaum sawv ntxov no na. Cov no kuv kuj tsis paub tias lus Hmoob yog hu li cas thiab os, tab sis nws yog a has neeg txawv teb chaws xwb na yom. Ces noj li no xwb na. Thaum peb cov a has los tas lawm ces peb kuj yuav los noj thiab los thaij duab. Npaj siab hnub no peb yuav mus nce roob ua ke na, peb yuav pes nce lub roob siab tshaj plaws hais tias mus kom ntxov tshaj plaws no, tab sis tuaj txog ntawm qhov chaw nce ntawm no twb yog 7 moos lawm os. Ces peb kuj yuav los ntim dej na, nyias ntim rau nyias lub hnab thiab qhob noom thiab txiv qaum nqa pes noj saum roob. Lawv qhia tias kom ntim pas no lauj. Peb ces peb yeej tsis Tam sim no ces peb pib nce kiag mus lawm na, chim no ces tshav ntuj twb kub kub lawm os. Tam sim no kuj tuaj txog ntawm ib nta toj ntawm no ces nyob ntawm no saib mus rau hauv na. Nce pob tsuas mas tsis yog dog dig, ua ntej yuav tau pem txog saum txoj kev mas ntxhab li ntxhab. Mam mam los lawm. Txoj kev mas ntxhab kawg nkaus. Lawv tuaj ntxov tshaj, chim no peb nyuam qhuav tuaj txog ntawm ib nta ntawm no xwb twb muaj cov lawv twb nqis saum los na yom. Ces ntawm no yog txog nrab lawm os. Txog nrab no ces yuav muaj ib lub pob zeb. Qab tsuas nws yog ib nrab ke na yom, ces nws muaj lub pob zeb loj loj no. Pab no mas sab kawg nkaus tseem los zaum no, no lawv muaj qhov chaw so. No yog lub qab pob zeb, ntuj los nag tsis ntub li. Cov no yog cov nav thoob thiauj na, no yog cov neeg tuaj ncig Ua si txog kiag qhov saud mas haj yam zoo nkauj tshaj no, mas coj nej mus saib qhov saud. Kuj tsis tau pais dua tab sis mas pom hauv xov tooj lawv tso hauv mas zoo nkauj tas tas li, thiaj li deb npaum cas lawv thiaj li tuaj kom txog. Txog ib nrab ke, ib nrab ke ces lawv yeej qhia tias tam no peb tab tom txog ib nrab ke lawm. Cov no cov tuaj ncig ua si lawm, coob kawg nkaus. Lub no lub qab pob zeb loj loj rau cov neeg so. Peb tuaj tau 50 nas this na yom, 50 nas this nyuam qhuav txog ib nrab. Mus qhov no saud seb yuav deb npaum li cas ntxiv. No tuaj txog no mas sab tas tas, ib leeg tawm puas tsuaj ce hws li. Xyov tawm puas tsuaj ce hws li. No ces peb yeej tuaj deb kawg nkaus li na. Tus nim no me tub na no nws tab tom ev ib hnab xi mas nce mus ua puag saud kom zoo nkauj, lwm thib peb tuaj mas zoo nkauj tshaj qub thiab. No no ces lawv khi, yog tias cov tuaj na yom, tej thaum tuaj tsis tau thiab nqis tsis tau lawm ces tau rub cov hluas ntawd pab thiab thiaj mus tau na. Sab tiag tiag. Peb tuaj yuav luag muaj 2 xuab moos, tshuav 20 nas this ces muaj 2 xuab moos. Ua yuav, txog, yuav luag muaj 2 xuab moos tshuav kiag 20 nas this. Lawv tuaj 1 xuab moos xwb ces lawv twb tuaj txog, tab sis peb tuaj yuav luag 2 xuab moos na, peb mas qeeb tiag tiag li os. Qhov yuav txog ces zoo no na. Pob zeb kuj zoo mus kawg thiab os. Leej twg tsis tau tuaj mas yuav tsum tau tuaj. Koj tsis laib xuas tas thiab. Ua saum no zoo laib xuas kawg. Peb cov tuaj qeeb qeeb ces peb tuaj txog xwb lawv twb so txaus na, ces peb yuav los thaij duab xu nyiaus ntsia mus rau hauv lub zos hauv thiab tus dej toj roob hauv pes mas zoo nkauj thiab siab tshaj li os. No kuj hais tias cas yuav tuaj cua ntxiag laj siab ua luaj li, tsim nyog qhov uas peb nce deb deb hauv tuaj txog saum no, peb yuav tsum nyob kom ntev ntev peb mam li mus no. Qhov roob mas siab tiag tiag li os. No saum lub roob ti nkaus saum no lawm na. No Hmoob cov liaj thiab cov teb. Ntawm no yog tus dej Nab Us na, tus dej no ntev tiag tiag li, tuaj tsis paub kawg li. Peb tab tom yuav los pais lawm na. Tsis tau xav pais kiag li, peb nyob tau yuav luag 2 xuab moos saum no. Tam no ces peb tab tom nqis los mus lawm na. Tus no yog tus qeeb tshaj plaws thib ib puag nram pob tw lawm. Xav xav los caum tsis cuag li. Peb tau nyob qhov no tos, nyob qhov no tos. Thaum mus los sab, thaum los los sab li.